Kia ora tamariki mā. Our pukapuka today is He Ika Nui. We'll read it once in te reo Māori and then a second time in te reo Māori with the English translations. Whakarongo mai, titiro mai. He ika nui. He ika iti. He ika roa. He ika wehi. He ika mōmona. He ika taumaha. He ika nui tēnei. He ika kamupūtu. He ika nui, a big fish. He ika iti, a small fish. He ika roa, a long fish. He ika wehi, an ugly fish. He ika mōmona, a fat fish. He ika taumaha, a heavy fish. He ika nui tēnei, this is a big fish. He ika kamupūtu. It's a gumboot fish.